Hello, everybody's on YouTube. Okay, today all of you meet me again, and we are going to learn a new lesson about lesson 38. Okay, so welcome back to my channel. We learn languages. Lesson 38. See plus verb meaning future form. Okay, future meaning. Words.ยืม to borrow. ยืม to borrow. เอา to take. เอา to take. กวดบึง to check. กวดบึง to check. จอดรถ to stop, to park the car. จอดรถ to stop the car, to park the car. ไปนอน to go to sleep. ไปนอน to go to sleep. แต่งตัว to get dressed. แต่งตัว to get dressed. โดยสาร passenger. โดยสาร passenger. จ้าง to hire, to employ. จ้าง to hire, to employ. ล้าง to wash. ล้าง to wash. สั้น floor. สั้น floor. Sentences. เล่าสิยืมปืมค่อยไปอ่าน เล่าสิยืมปืมค่อยไปอ่าน He's going to borrow my books to read. เล่าสิยืมปืมค่อยไปอ่าน He's going to borrow my book to read. แล้ว he is going to ยืม borrow ปืมค่อย my book ไปอ่าน to read อยู่เฮือนเลาบ่มีน้ำ เลาสิเอารถเลาไปล้าง อยู่เฮือนเลาบ่มีน้ำ เลาสิเอารถเลาไปล้าง There's no water in his house. He's going to take his car out to wash. อยู่เฮือนเลาบ่มีน้ำ เลาสิเอารถเลาไปล้าง There's no water in his house. He's going to take his car out to wash. อยู่เฮือนเลา in his house บ่มีน้ำ There's no water. แล้ว he is going to เอา take รถเลา his car ไปล้าง to wash เราสิลงมากรูดบึงเวียกของพวกเขา เราสิลงมากรูดบึงเวียกของพวกเขา She's going to come down and check our work. เราสิลงมากรูดบึงเวียกของพวกเขา She's going to come down and check our work. แล้ว she is going to
ลงมา come down กวดบึง check เวียกของพวกเขา our work เราสิจอดรถเอาคนโดยสารเราสิจอดรถเอาคนโดยสาร he's going to stop the car and pick up the passengers เราสิจอดรถเอาคนโดยสาร he's going to stop the car and pick up the passengers แล้ว she is going to จอดรถ stop the car เอา pick up คนโดยสาร the passengers ค่อยสิคืนไปนอนอยู่สั้นที่สองค่อยสิคืนไปนอนอยู่สั้นที่สอง I'm going up to sleep on the second floor ค่อยสิคืนไปนอนอยู่สั้นที่สอง I'm going up to sleep on the second floor ค่อย I am going ขึ้น up ไปนอน to sleep อยู่สั้นที่สอง on the second floor conversation เล่าสิแต่งตัวเฮ็ดหยังเล่าสิแต่งตัวเฮ็ดหยัง Why is she going to get dressed เล่าสิแต่งตัวเฮ็ดหยัง Why is she going to get dressed เล่า she แต่งตัว get dressed เฮ็ดหยัง Why เล่าสิแต่งตัวไปบุญเล่าสิแต่งตัวไปบุญ She's going to get dressed to go to the festival เล่าสิแต่งตัวไปบุญ She is going to get dressed to go to the festival แล้ว she is going to แต่งตัว get dressed ไปบุญ to go to the festival บุญ mean festival เจ้าสิเฮ็ดหยังเจ้าสิเฮ็ดหยัง What are you going to do เจ้าสิเฮ็ดหยัง What are you going to do เจ้า you are going to head do หยัง what ค่อยสิจ้างคนค่อยสิจ้างคน I'm going to hire someone ค่อยสิจ้างคน I'm going to hire someone ค่อย I am going to จ้าง hire คน someone เจ้าสิจ้างคนมาเฮ็ดหยังเจ้าสิจ้างคนมาเฮ็ดหยัง What are you going to hire someone for เจ้าสิจ้างคนมาเฮ็ดหยัง What are you going to hire someone for เจ้า you are going to จ้างคน hire someone มาเฮ็ดหยัง for what ค่อยสิจ้างคนมาเบิ่งลูกค่อยสิจ้างคนมาเบิ่งลูก I'm going to hire someone to look after my children ค
ข้อยสิจ้างคนมาเบิ่งลูก I'm going to hire someone to look after my children ข้อย I สิ am going to จ้างคน hire someone มาเบิ่งลูก to look after my children ลูก children เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยัง What do you do or what are you doing เจ้าเฮ็ดหยัง What do you do or what are you doing เจ้า you เฮ็ด do หยัง what ค่อยล้างมือ ค่อยล้างมือ I wash my hands ค่อยล้างมือ I wash my hand ค่อย I ล้าง wash มือ hands เจ้าสิล้างมือไปอ่านหนังสือบ่เจ้าสิล้างมือไปอ่านหนังสือบ่ Are you going to wash your hands for reading a book เจ้าสิล้างมือไปอ่านหนังสือบ่ Are you going to wash your hand for reading a book เจ้า you สิ are going to ล้างมือ wash your hand ไปอ่านหนังสือ for reading a book บ่ข้อยสิล้างมือไปกินข้าวบ่ข้อยสิล้างมือไปกินข้าว No I'm going to wash my hand for eating บ่ข้อยสิล้างมือไปกินข้าว No I'm going to wash my hand for eating บ่ No ข้อย I สิ am going to ล้างมือ wash my hands ไปกินข้าว for eating Okay, that was my lesson today. Thanks for viewing my video's lesson. If you think that it's very useful and helpful, please like it and share it so that other people can learn my video lesson. Okay? Thanks in advance. Bye bye. See you next lesson.